Itu yang pertama. Yang kedua, untuk pemerintah Aceh, ini perlu juga tindakan tegas dari pimpinan DPR. Ini masalah pemotongan tenaga kontrak di 2023. Dengan tersebarnya surat Sekda nomor 050 yang menginstruksikan supaya penginputan anggaran 23 untuk ditiadakan tenaga kontrak. Kami dapat audiensi yang pertama tanggal 17 Maret dari polisi ataupun Pamhut, polisi hutan. Sebanyak tenaga kontrak di sana 1.712 orang. 1.712 droe kontrak yang nasibnya akan terpotong di 23. Yang kedua, audiensi dari tenaga kontrak guru walaupun mewakili, yang jumlahnya SMK, SMA sebanyak 6.834 droe guru. Selanjutnya, dari Rumah Sakit ZA, sebanyak 1.800 tenaga kontrak. Selanjutnya, dari dai perbatasan, nyoe peureulée pertimbangan bersama, nyoe masalah akidah. 200 droe juga dai perbatasan akan habéh nasib di 2023. Nyoe pemerintah seharusnya, pemerintah 'oh watée na aturan-aturan nyang lagée nyan, sabe-sabe tapeugah, sang-sang beungéh keu ureuëng droeneuh, bék neupeuklo-klo droeneuh, neumufakat ngon DPR. Jadi seandai jih pih nyoe teukoh, neukoh TPK ureuëng droeneuh mantong. Tunjangan prestasi kerja. Peue tunjangan prestasi kerja nyang watée tajumlah trok 400 miliar per tahun, sedangkan APBA Silva bisa 2 T, 3 T. Jadi nyoe seandai jih neukoh. Nyoe tujuan lôn peugah nyoe lakée meu'ah pimpinan, lakée meu'ah bacut teuk. Mungkin nyoe pih karab, peue geukheun, puasa. Nyoe lôn peugah nyoe kon untuk viral. Kon untuk nyak viral, kon lagée Teungku MTA peugah haba untuk peuviral. Lôn hana maksud keunan. Sabab teuingat lôn, Rasulullah watée geujak haji pertama, watée geujak haji pertama, 12 uroe geujak dari Madinah u Makkah, 12 uroe kon ngon tapak. Jadi ketika trok Rasulullah dalam kota Makkah, hana teumé istirahat, langsung tawaf. Jadi pasukan Rasulullah kan geutawaf nyan dalam keadaan leumoh. Jadi watée ilonton lé kafé Quraisy, seolah-olah Rasulullah nyoe ka leumoh, padahai barô geuneuk mulai kon leumoh. Jadi awak lonton sagai salah. Jadi iniréng nyan na saboh bukét nyang nan jih Bukét Kubais. Ilonton lé awak kafé, ka kalon aneuk buah Muhammad, bék lé neuteugon mic Bang Safar, 2 minit teuk. Gét. Jadi ka kalon aneuk buah Muhammad nyan óh lheueh ijak 12 uroe, óh lheueh ijak 12 uroe, itawaf keuneuk rumoh. Ipeugah bak Rasulullah, nyan siat teuk rubah. Rubah. Geukheun lé aneuk buah Rasulullah, "Ya Rasul, nyoe na peunonton, ipike geutanyoe karab rubah." Kheun Rasulullah, "Ikat ija pinggang, tarek ija bak bahu, plueng, hinan kheueh sunat lari-lari kecil, hinan dasar ketika tawaf." Ikalon lé peunonton, "Oh, nyoe hana peue talonton aneuk buah Muhammad, ka rubah, malah meutamah teuga." Bujak tajak laén, hana lonton lé. Singkat kata, ikheun lé aneuk buah Rasulullah, "Ya Rasul, peunonton hana lé. Langsam bagah-bagah bék rubah biet-biet." Nyoe kamoe mohon meunasit keu Teungku MTA. Lawan mong ngon mong sunat, tapi ketika na lapak mong, nyoe lapak mong ka ineuk tôb, bék lé meukat.